landing position. Bapak dan Ibu yang terhormat, kita telah mendarat di Bandar Udara Internasional Soekarno-Hatta. Selamat datang di Jakarta. Bagi para wisatawan, selamat datang di Indonesia. Silakan tetap duduk sampai pesawat ini telah berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman telah dipadamkan. Kami ingatkan bahwa saat ini belum diperbolehkan menghidupkan dan menggunakan telepon genggam sampai Anda meninggalkan pesawat. Bapak dan Ibu, dengan lanjutan penerbangan dimohon untuk menghubungi petugas darat kami di bagian pindah pesawat.